Poliglotski način, učite se več jezikov hkrati. Tema lekcije: kuhinjska opravila. Pripraviti. Preparar. Préparer. Preparare. Preparar. Kuhati. Cocinar. Cuisiner. Cucinare. Cozinhar. Rezati. Cortar. Couper. Tagliare. Cortar. Sekljati. Picar. Hacher. Tritare. Picar. Narezati. Rebanar. Trancher. Affettare. Fatiar. Olupiti. Pelar. Éplucher. Sbucciare. Descascar. Oprati. Lavar. Laver. Lavare. Lavar. Splakniti. Enjuagar. Rincer. Sciacquare. Enxaguar. Posušiti. Secar. Sécher. Asciugare. Secar. Zavreti. Hervir. Faire bouillir. Bollire. Ferver. Coreti. Freír. Faire frire.
Friggere. Fritar. Peci. Hornear. Cuire au four. Cuocere al forno. Assar no forno. Peci na žaru. Asar a la parrilla. Griller. Grigliare. Grelhar. Kuhati na pari. Cocer al vapor. Cuire à la vapeur. Cuocere al vapore. Cozer a vapor. Mešati. Remover. Remuer. Mescolare. Mexer. Zmešati. Mezclar. Mélanger. Mischiare. Misturar. Naliti. Verter. Verser. Versare. Verter. Dodati. Añadir. Ajouter. Aggiungere. Adicionar. Sigreti. Calentar. Chauffer. Scaldare. Aquecer. Ohladiti. Enfriar. Refroidir. Raffreddare. Arrefecer. Postreci. Servir. Servir. Servire. Servir. Poskusiti. Probar. Goûter.
Assaggiare. Provar. Začiniti. Sazonar. Assaisonner. Condire. Temperar. Odcediti. Escurrir. Égoutter. Scolare. Escorrer. Pokriti. Cubrir. Couvrir. Coprire. Cobrir. Na Flashcards Luna je na voljo več kot 180 tematskih kompletov, 6 pa se lahko učite več jezikov hkrati v katerikoli kombinaciji, ki jo izberete. Skenirajte QR kodo, odprite ta komplet in sestavite svojo kombinacijo jezikov.